Kapamilatan da reng panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala karing panalangin tamu ding kapasalamatan da ri Barangay San Miguel, CWL, June Faye CJ Ganya, Arlene Esguerra family, Henry Josie Sampang family, Jimmy Magtira, Couples for Christ Mexico Chapter 1, Mr. and Mrs. Nestor Sarmiento and family, Alisa Digneneng and family, Nora Cuyugan and family, Basilio Maliari, Doming Nakpil family, Junior Tayag and family, Karen Joy Miklat, Julieta Tuazon and family, Alex Tiki and family, Teresita Manaloto and family, Alvin Olive Esguerra and family, Arvil Takbad and family, Jerry and Armida Angeles and family, Marlene de la Cruz and family, Alona Ricky Maliari and family, Peter Manilin Cuyugan and family, Edgar Yumul and family, Jessie Ellen Dizon and family, Maureen Lazatin and family, Val Marie Avellanes and family, Ariel de Guzman and family, Arnel Edita Icaro and family, Remedios Maniago and family, Consolacion Gonzalez and family, Mary Grace Ryan Malonzo, Arnel Jane Cuyugan, Merly Macabali and family, Annalyn Pangilinan and family, Carter Angeles Espino and family, Sonza family, Pauline Hart Capati, Arlene Maniago and family, Ria Adrian de Guzman and family, Elena Gonzalez and family, Gerald Cuyugan, Rodolfo Gomez and family, June Maribel Gomez, Richard John Maricel Canby and family, Darius and Marivic Panlilio and family, Marie Vital and family, Bong Gloria Sampang and family. Para king kayadwanan da ri Lani Alegria, Eligold Gorospe, Asuncion UC, Raymond Jonalyn Pascual, Badribadora Jimenez, Marites Lising and family, Rafael Garcia, Evelyn Maliari, Jocelyn Maliari, Janiel J. Vergara, Cassie Yumi de Guzman, Lorenza Lising, Aljon Briones, Aleli Ann Briones, Susan Alice Jean, Tracy Ann Gozun, Bienvenido Junior Jimenez, Ryan Tolentino, Justin Gonzalez, Christine Cuyugan, Jovita Asuncion, Mayor Teddy Tumang. Para king magmasusi king aldo rang kebaitan, Arman Gopez, Zyrus Carrion. At para karing kaladua da ring makatuki, Elisa Onofre, Osmar Edwin Gonzalez, Theodosia Loreta Tumang, Enrico Yumul, Leoncio Lutgarda, Eleuterio Lauriana Esguerra, Jose Senior and Junior Magtira, Dominga Magtira, Nicolas Juanita Cunan, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Angelo Cuyugan, Alvina Teresita Margarito Mabuting, Damfilo Maura Reyes, Rodencio Aramila, Paquito Leonida Capili, Renz Nicole Culas Tayag, Ricardo Tayag Senior, Belen Tayag, Azir Tiki, Tomas Asuncion Esguerra, Jose Elevina Camiang, Melanie Camaing, Ricardo Camaing, Tina Marie Yumul, Galicano Yumul, Carmelita Yumul, Wilardo Malapitan, Mark Christian Macabali, Lorenzo Ibe, Oscar Senior Maniago, Ligaya Ibe, Narciso Suing, Gregoria Macabali, Bong Gonzales Junior, Jimboy Sampang, Ann Valerie Carrion, Cecilio Senior, Teresita Angeles, Cecilia Junior, Nancy Angeles, Cecilia Bienvenido Jimenez, Gloria Jimenez, Pablo Regina Maliari, Merly Dec Capati, Ignacio Filipinas, Noel Macabali, Reynerio Laniera, Roberto de Guzman, Rosie Roel Par, Rizal Jansen Gonzales, Renante Gomez, Elita Gomez, Coralina Sicat, Diosdado Sicat, Juanito Bucad, Cesar Senior Maliari, Roy Aguas, Nilo Fe Jenaline Colina, Ludorico Eufemia, Dante Nards, Freddy Soriano, Julieta Danilo Panillo, Alan Macabali, Armando Macabali, Bernardo Sarmiento, Candido Macabali Senior. Kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Kaniting misa, yabe tamu naman karing kekatamung panalangin ing makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan at kayadwanan nang Father Jun Sichon, magmasusi king anibersaryu ning kayang ordinasyun anting pari, at para king kapasalamatan at kayadwanan ding magmasusi king aldo dang kebaitan, i Brother Arman Gopez, antimurin i LB Tiburcio. At ipanalangin tamu naman ing ligtas dang pamaglakbe di Anton, Pai, at Dane. At ipanalangin tamu ing kapasalamatan at kayadwanan ding bibilug king Catholic Women's League ning kekatamung parokya. At ipanalangin taya ing kaladwa nang Ramon Yu. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Kaniting kayabakan mitipun tamu, ban pagmasusyan taya ing kanam nang Domingo ning karaniwan a panaun. King katahimikan, ganakan tala ngeni ampon sisian ding kekatamung kasalanan, at manyawad tamung pakalulu at kapatawaran king Ginu, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamalipat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu ming Dios, malugud a Ibpa, king Anak mung Jesus, pepakit mu kekami nung makananu ming pagdulapan at tuparan ing malugud mung kaburian. Isadya mu kaming makibat king lugud mu, ibat karing kabubusalan ding pusu mi, at maging tapat keka king sablang dapat mi. Gawan mu kami namang magalang king metung at metung, babie pansin king pamangailangan ding kapara ming tau, agyaman potang manatili lang alang pakialam at alang pasalamat. Ba keng makasaup miwaksi king dewakan keti king yatu, at matad keya king lugud mu't pakalulu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu pu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Nung burian mu, atuparan mo ring kautusan, ing manugaling tapat atyu king kekang kagiwan. Binili na ing api at ing danum king kekang arapan. Tagkilan mu kareti itang buri mung tagkilan. King arapan ning tau atyu ing bie at kamatayan. Isanu mang pilinan ning tau, keya mipagkalam. Uling tutung maleparan ing kabias ning Ginu, akakit na ing sabla at mayupaya yang tutu. Makapadurut ya mata karing ating takut keya. Ing balang dapat ning tau papansingan na. Kapilan man e na inutus ing magpakarok ya ing ninuman. Ala yang dininan paintulut gawang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Mapalad la retang ating malinis a pamibiebie, detang mamintu king kautusan ning Ginu. Mapalad la retang tutupad king keyang tuntunan, detang keya mamintu king mabilug dang pusu. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Binie mu la kekami reng kekang kautusan, ban kekami lang tuparan king mitmung kaingatan. Mananu na sanang manatili kung tapat karing utus a kaku mu patupad. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Maging malam ka sa kanakung alipan mu, ban e ku mate, ban makatupad ku karing amanung kekang binie. Mata ku keka lang ibuklat, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. O Ginu, ituru mu la kanaku ring kabaldugan da ring kekang kautusan, at kaku lang pamintuan king kapilan pa man. Pagkaluban mu kung pamanalastas, ban king mabilug kung pusu kaku lang atuparan ding kekang kautusan. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, atin kung kabiasnan a ayampang karetang atin nang sibukan king bie espiritual. Dapot, e king kabiasnan na ning panaun, ni e king upaya ra ding pamuntuk ning yatu a milalako na upaya. Ing kabiasnan a sasabian ku, ya ing lihim nang kabiasnan ning Dios. kabiasnan a milihim karing tau. Dapot, telaga na ning Dios bayu ya pa melalang ing yatu para king ikaligaya tamu. Metung man karing pamuntuk king panaun a iti, alang makakilala kaniting kabiasnan. Nung akilala ra mu iting kabiasnan, e re sa pinaku king krus ing Ginu na ning ligaya. Antimo ing sasabian na ning kasulatan, ing e na pa ikit o dimdam ning tau, ing e na pa abut isipan ning tau. Yan mismu ing sidya na ning Dios para karing lulugud keya. Pilaglag ning Dios kekatamu ing lihim na king kapamilatan ning Espiritu. Asasalugsugan na ning Espiritu ing sablang bage, pati na ing mangalalam nang parasan ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ngeni pu, talakad tamu ban parangalan ing mayap a balita. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran neng Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing keyang alagad, E yu isipan king aku dinatang ku ba keng payalan kabaldugan ing batas o ing turu da ring propeta. Dinatang ku e ban payalan ku lang kabaldugan, nune ba ku lang iganap at tuparan deti. Ing katutuan sasabian ku kekayu, matda ya man ing banua at ing yatu, ni metung man tuldik o metung mang malating gulis ning batas, e ya mabura anggang e matupad ing parasan na. Uli na niti, ninuman ing taung labag agyang king pekamalating dili kareting kautusan, at ituru na ing makanyan karing aliwa, mabilang yang pekamababang dili king kayarian ning Dios. Dapot ing ninumang tutupad kareti at ituru na ing makanyan karing aliwa, ita ing mabilang pekamarangal king kayarian ning Dios. Sasabian ku kekayu, nung ing kekayung pamanupad king kaburian ning Dios, kalupa na mu ning pamanupad da ring eskriba ampon Pariseo, e kayu miras king kayarian ning Dios. Dimdam yu king kanitang minuna, makautus karing tau, e ka makamate, ing ninumang makamate, mika pakibatan ya arapan ning piyukuman. Ing ninumang maglibak king keyang kapatad, mikapakibatan ya king arapan ning Sanhedrin. At ninuman ing sumabi king keyang kapatad, "Ala kang isip," miyugse ya king api ning impyernu. Uli na niti, nung atin kang yayain king Dios, at aganaka mu ing atin yang samalub keka ing kapatad mu, lakwan mu ing kekang yayain king arap ning altar, at munta ka pa mung makikasundu king kekang kapatad, saka ka magbalik at main king Dios. Nung ating madalum keka, makipagmasalese ka keya kabang ating panaun, bayu na ka iyarap king piyukuman. Nung ali, intriga na ka king hues, at ing hues ibie na ka karing pulis, at ding pulis ikulung da ka king sukulan. Sasabian ku keka, karin ka manatili anggang e ka makabayad king katataulian a sentimo. Dimdam yu kanitang minuna mituru mu naman, e ka makipangalugud. Dapot ngeni sasabian ku kekayu, ing ninumang lumawe a ating pangaibugan king metung a babai, king pusu na mikakasala ne king pamakipangalugud king babaing ita. Nung ing kekang mata ya ing maging sangkan ning kekang pamikasala, dukitan me at iyugse. Uling mayapang e palak ing kabatingan kang metung nang dake ning katawan, kesa king ala yang bawas ing katawan mung miyugse king impyernu. Nung ing kekang gamat ya ing sangkan ning kekang pamikasala, pututan me at iyugse. Mayapang e palak ing kabatingan kang metung nang dake ning katawan, kesa king ala yang bawas miyugse king impyernu ing kekang katawan. Kanitang minuna, mituru mu naman, ing ninumang midiborsyu king keyang asawa, sukat neng dinan kasulatan bilang katibayan ning karelang pamikawani. Dapot ngeni, aku sasabian ku kekayu, nung ing lalaki kawanyan ne ing asawa nang e naman mekipangalugud, at ing babai makiasawa yang aliwa, mikakasala ya ing lalaki, uling ya ing mitulak king keyang asawa king pamakipangalugud. At ing ninumang makiasawa king babaing kewanyan ning asawa na, makipangalugud ya naman. Dimdam yu naman king kanitang minuna, mituru karing tau, e ka lalabag king pangakung kekang simpa, nune tuparan mu ing simpa mu king Ginu. Dapot ngeni sasabian ku kekayu, e kayu bitasang susumpa neng mangaku kayu. E yu sasabian, saksi ke ing banua, uling ing banua ya ing tronu na ning Dios. O kaya, saksi ke ing yatu, uling iti ya ing tumpakan da ring keyang bitis. E yu naman sasabian, saksi ke ing Jerusalem, uling iti ya ing siudad ning marangal a yari. Ni e mu sasabian, mate ku man, uling agyang metung mung buak king buntuk mu, e me apaputi o apatuling. Makagyung sabian mung wa, nung wa ing buri mung sabian, at ali nung ali, uling nanu man ing sumpang ituglung mu pa kaniti, king marok na manibatan. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. Karen pung mengalabasan a aldo, dakal mag-share king Facebook patungkul karing aduang bansa king mabilug a yatu na illegal pa ing divorce. Ing Vatican City ampo ing bansa tamung Filipinas. Dakal a miyayaliwang opinyon tungkul kaniting issue, atin pro-divorce, atin mu namang anti kaniti. Dapot malino na akit tamu na inya pin ating batas king Family Code ning Konstitusyun tamu king bansa tamu, ban kanita protektan ya ing metung a maulagang bage. Nanu ya iti? Ing kasal anting pundasyun ning bie pamilya. O yan pu ing tutukyan tamu king bansa tamu. Ding balang bansa atin lang kanya-kanyang batas. Ding balang balen, kumpanya, eskwela, atin lang tuntunan a dapat tukyan. Bakit? Ot atin pa mung regulasyun, ot atin pa mung tuntunan o batas a dapat tukyan. Para nanu la reti? Ating batas, ban kanita tukyan tala, para king ikakayap tamu, para king ikakayap ding sablang tau. Sinabi no ning Ginu ring miyayaliwang kautusan at miyayaliwang turu king kekatamu pung ebanghelyu ngeni. Dapot dinan tayang pansin ing sinabi na, ngana, dinatang ku e ban payalan lang kabaldugan ding batas, nune ba ku lang iganap at tuparan deti. Ing Ginu ya ing katuparan ding batas. Uling pepakit na ing ulaga da reti, kapamilatan na ning lugud. Inya ring batas, papakit la namang lugud. At ing lugud a iti, mayayakit ya king kapagnasan da ring batas, ding tuntunan at regulasyun na mipakayap tamu. Dinan da ko pung alimbawa karing tuntunan a tutukyan tamu aldo-aldo. Ken pung batas trapiku. Deni pung batas trapiku, simpli la mu. Keng stoplight, potang red ya, nanu pung gawan tamu? Pota pung green ya, pota pung yellow ya, slow down, warning, kasi malapit nang mag-stop. Ing pamanuki pu karing speed limit, ing tutuknang karing pedestrian lane ampong pedestrian crossing. Nung tukyan tala, makaiwas tamu king aksidente. Simpli la mu rening tukyan tamung batas trapiku, dapot makakayap la kekatamu. Ing pung simpling pamanyulud seatbelt ampo pung helmet, karen pung mag-drive ken. Kadalasan, ngara ring tau, inya kanu e do susulud ding karelang seatbelt uling masasakal la. Den naman e mag-helmet, uli kanung e la komportabli, mapupuput la. Dapot deni megawa la ban mamie proteksyun king tau, ban nung datang ing mayaksidenti la, e grabi ing matsurang epektu karela. Nung maka-seatbelt ka, e ka mibalabag. Nung maka-helmet ka, maiwas ing maspak ka buntuk. Nung tukyan tala reni, maingat at miligtas ya ing bie tamu. O ini pu, anggang nukarin, ing pamanugse basura, anggang nukarin. Makalungkut potang king dalan, akit mu sapak a basura. Akit mu ring sapa, akit mu ring kanal, sapak lang basura. At ding basurang lati-lati, Pota pung mitipun la, magdala lang maragul a problema. Dirinat ya ing kapaligiran, bubuluk ing angin, at lulto la ring miyayaliwang sakit. Nya pin pu, nung maglakad ta king dalan at mamangan tamu, potang kayari tang mengan, e ta la pu ugse ring pipanganan tamu agyang nukarin. Mekad pwede ta lang ibulsa o bitbitan ta la, potang miras ta king pupuntalan tamu, karin ta la yugse king ustung ugsyanan. Ing Ginu, lelangan ne pu ing kalikasan, at e ya matula nung dirinat ya iti, nung maaabusu ya iti. At nung matsura yang akakit ing kapaligiran, at akit tamu darakal ing sakit uling marinat, iti pu e makakayap kekatamu. Kapatad, dening batas at tuntunan, megawa la at patupad la para king ikakayap tamu. Ken pung Miyerkules, Kuaresma na, Ash Wednesday, atin ta na naman pung tukyan a tuntunan ning Santa Iglesia. Ding atlung disiplina ning Kuaresma, pamanalangin, pamagayunu at pamangiling, ampo pu ing pamanyapat mayap. Para nanu la rening atlu, o bakit dapat ta lang tukyan? Dening disiplina ning Kuaresma, dalan la reni ban kanita madisiplina ya ing sarili tamu, at lawen tamu ing mas maulagang bage para king kaladua tamu. At deni ituru ra katamung mas aluguran taya ing Dios kapamilatan ning pamangadi at pamagayunu. At apakit tamu iting lugud tamu king Dios kapamilatan ning masabal tamu karing aliwang tau. Ding tuntunan ning Kuaresma, tuturu da katamu ning Santa Iglesia, ban kanita akawangis taya ing Apung Ginu. Ing mayap yang pagnasan tamu para kekatamu at karing kapara tamung tau. Inya pin pu, kapatad, ing panagkat kekatamu kaniting kanam nang Domingo ning karaniwan a panaun, apin ing potang tutuki at tutupad tamu karing meyayaliwang batas ampon tuntunan, abayan tamung lugud ing pamanuki tamu. At king kapamintuan tamu kareti, tutuparan tamu mu naman ing kaburian na ning Apung Ginu. Nanu wari ing kaburian na? Ing kaburian ning Apung Ginu, apin ing mipakayap tamu. Tamu ngening ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan king Dios a magnasang mipakayap tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, nilalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, manalangin tamu king Dios a kekatamung Ibpa, ing batas na sulu ne ning kekatamung bie. Inya nga tamung sumabi, Ginu, itimawa me ing balayan mu. Ulitan taya pu. Ginu, itimawa me ing balayan mu. Para king Santa Iglesia, ing maglakbe nang balayan ning Dios, ban ding pamuntuk at galame, saupan de ing metung at metung king espiritu ning kasuyuan at tapat a pamakidamayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itimawa me ing balayan mu. Para karing pamuntuk ding bansa, ban igalang da't itaguyud ing karapatan pantau at magobra lang alang patanat para king katuliran at tula ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itimawa me ing balayan mu. Para karing kalulu, ding masakit at ding mabibie karing gilid ning lipunan, ban ing mayap a balita ning lugud at pakalulu ning Dios mipasyag ya karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itimawa me ing balayan mu. Para kekata ngan, ban kapilan man, e taya bibili ing batas babo ring tau, nune bagkus iyuna tayang isane ing maulang kautusan ning pamaglugud king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itimawa me ing balayan mu. Para karing komunidad tang Kristiana, ban abe-abe tamung pagdulapan ing kaburian ning Dios. Tanggapan ya ing metung at metung, igalang ing kalayan ning balang metung, at patutu king kayapan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itimawa me ing balayan mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itimawa me ing balayan mu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ginu mi, pakiramdaman mo ring panalangin mi para karing kekeng sarili at para king kabilugan a ketawan. Dinan mu keng sikanan lub maging malaya at apagkatiwalan para karing kekeng sarili at para karing aliwa. Antimo nung makananu nang Jesus a Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu mangga man king alang angga. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya pu ing dalit king pamagdala karing ayin. Manalangin kayu ngeni, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, gagampanan mi ya iting pamagdaun bilang kapamintuan king kekang amanu. Linisan na ke sana, ibayu at tairan papunta king alang angga ming kayablasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga't lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan, ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba. Kabang magsaya la arapan mu kapilan man, misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, kabang aming masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti iya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanak. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding gaganakan mi't ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun ban pasalamat at pasaup keka, ding kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, at tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting mikakapatad at tinipun ning Dios a Ibpa tamu, keya abe-abe tamu ngening manalangin at pasaup. Ami atyu banua, misamban ya ing Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Atin tamu pung second collection. Salamat. Manalangin tamu. O Ginu, pagkaluban mu keng pamanganibat banua, parati ke sanang mitmung danup manaya king tinape ning bie, ipagkalub mu iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli para karing kapabaluan. Unang dili pu, dakal pung salamat kareng bildug yu king second collection. Deti pu makaparikila king apostolado ning Santa Iglesia para karing masakit at karing aliwa na pa pung apostolado ning Santo Papa. Neng pung Martis, alas 4 na pu ning gatpanapun, maganap ing ritu ning pamanyilab at karing palaspas a magamit kabukasan, itang abuda, king pamagmasusi king Miyerkules de Ceniza. Deta pung available kekayu, kukumbiran da kayung makiabe. Martis pu, alas 4 na pu ning gatpanapun king arap ning pisamban. At umpisan taya pu ing panaun ning Kuaresma, kapamilatan ning pamagmasusi king Miyerkules de Ceniza, ing Miyerkules ning Abu o Ash Wednesday. Keni pu king parokya, ing misa tamu, alas 6:30 ne pu ning abak. Alas 6:30 ne pu ning abak. At detang mangutang kareng aliwa pang misa, king covered court ning Divisoria, alas 8 na pu ning abak. Ita pung alas 5 king Mabalukuk. At makanyan mu naman pu, Sebitanan, pagmasusyan na pung Father Marvin Dizon. At itang alas 6:30 ning bengi, atin pung misa king Lakeshore, at antimurin king Sabanilla. Ita pung alas 6 na naman ning bengi, atin pung Bible service with communion at pamanguskos abu king Masamat, a panimunan na pu ning kekatamung dikon, i Among Kevin. At ita pung alas 8:30 na ning Bengi king Fiesta Communities. So, malyari ko pung mamili kareting misa at ang oras a libre kayu. Although e pu holiday of obligation, as masanting pu nung aumpisan taya ing Kuaresma, kapamilatan na ning pamagmasusi king Ash Wednesday. At paganaka ku mu pu kekayu, ing Ash Wednesday, metung yang day of fasting and abstinence. Day of fasting and abstinence. At ing eganaganang Biyernes na ning Kuaresma, day of abstinence la. Ninu pu deng kailangan mag-observe o tupad king abstinence o pamangiling king nanumang bage a mamie konsuelu kekatamu, aliwa mu pu ing karni, ne? Alimbawa mu, pamag-Facebook, o kaya ing pamakipagmarites, ing sugal, ing inum, ing sabung, pwede tang mag-abstain, mag-fast kareti. Bang kanita, akit tamu ing mas maulagang bage a kailangan tamung dinan pansin. Alimbawa mu, e ka mekipagkwaho, o e ka mekipagbingo. Itang oras a ita, gamitan mu para king kekang pamilya, para mipalapit ko king metung at metung. E ka meg-Facebook, o kaya e ka memasyal, meg-spend kang quality time king kekang pamilya, o kaya mengadi ka. So, akakit tamu pu kapamilatan ning fasting and abstinence, itang mas importanteng bage, kailangan tamung dinan pansin. So, ninu pu deng mag-abstain, deta pung edad 14, 14 years old, patas. Deng pung mag-fast, mag-observe keng fasting, edad 18, 18 years old, anggang 59 years old. At deta pung atitipid tamu keng pamag-fasting and abstinence, e tala pu savings deta. Nune, kailangan talang gamitan keng pamagkaawang gawa, pamanyaup at pamagmalasakit karing kalulu. O ini pu ing programa na ning Kuaresma. Kabang obserban tala pu deting atlung disiplina ning Kuaresma, pamanalangin, pamagsakripisyu, pamagpenitensya, kapamilatan ning fasting and abstinence, at pamagkaawang gawa, sana lalu tayang akawangis i Kristo. Manugali tamung kalupa nang Kristo. Ban king pamanyubling mebie, isulud taya ing pangatau nang Kristo. Uling pung ing Kuaresma, pamagsadya ya king pamanyubling mebie. At king kekatamu pung parokya, atin tamu pung Lenten Recollection, neng February 28, Sabadu, alas 9 na pu ning abak. At atin tamu pung Kumpisalang Bayan, March 5, aldo Huwebes, alas 5 na pu ning gatpanapun. Dakal pung dakal a salamat. Talakad ko pu ngeni para king tauling bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at matulang tupad king kaburian ning Dios. Salamat king Dios.